Республикаса пыр унджык олысь чукӧртӧны гуманитарнӧй отсӧг да асьныс нуӧны сійӧс боечьяслы. На лыдын и Луздор районса Ношульысь Лариса Попова. Бурсялӧма анькӧд аддзысьліс миян снимайтан котыр. Юргӧны кывбуръяс чужан Луздор йылысь. Тайӧ Лариса Поповалӧн гижӧд. Кывбуръяс босьтчис тэчны школаын на, а ӧні гӧгӧрвоис: колӧны оз сӧмын чужан му радейтан кывбуръяс, а нӧшта на и отсӧг спецоперацияӧ пырӧдчысьяслы. Менам юрын мӧді мӧвпавны, но кыдзи тадзи, ме чукрала, чукрала, а некытчӧ ачым ог мун. И вот ме мӧді, бара юрӧ мӧді сьӧмсӧ чукӧртны, менам племянник Константин Иевлев шуӧ: «А тётя Лариса, давайте ми сійӧс асьным нуам. Мый тэ пыр сельсоветӧ нуан, то кытчӧ пӧ кӧ пыр сьӧмсӧ нуан». И вот ми сэсся сыкӧд мыйкӧ соберитчимӧ, и вот ми февраль тӧлысьнас ми мунімӧ. Белгородӧдз кокниа воӧдчисны, 27 часӧн. Сувтлісны ӧти семья ордын, кодкӧд водзӧ сёрнитчылісны воӧм йылысь. Конечно, менам полӧмыд вӧліс, дерт, полӧмыд вӧліс, потому что миянлы Валентина шуис, если пӧ мӧдасны кӧ войнас кӧ пӧ, врагъясыс пӧ, этот, мыйкӧясӧ лэдзны, бомбаясӧ, то ті ваннаяс пӧ пырӧ. Конечно, полӧмыд вӧліс, но сійӧ как раз ми сійӧ луннас, кор войясӧ ми узимӧ, как раз сэки эз бомбитны. А сэсся меным Валентина шуӧ: вот кутшӧм спокойнӧя пӧ ті олінныд, а ме ведь, мися, благословение батюшкасянь мед лакті. Быд видзӧм шайтысь Лариса Попова вӧчӧ отчёт социальнӧй везйӧн лист бокас. Но сиктсаяслы тайӧ оз ков, найӧ татӧг эскӧны водзмӧстчысь аньлы. Ваялӧны паськӧм, ыстӧны сьӧм, коді кымын вермӧ. Апрельын Лариса Попова бара на мӧдӧдчас гуманитарнӧй отсӧгӧн, а сійӧс чукӧртӧмын отсасьӧны сиктсаяс. Эскӧны, мый тадзи найӧ дорйӧны миян боечьясӧс, мед найӧ кылісны гортысь радейтӧм да шоныдлун.